Pini West Karbi Anglong Digital News Forum pen tongsekot laso amei kangni nangkok athe abangke lalo. Inut Ranveer Hanse, alangli Karbi content along penang an chethanglo, keklem kedam la kadokave chepaklanglo, lapen a-followers atum sitame penang an dolo, alangli. Laso alam abang prungdut lo mati di, content Ranveer Hanse pen reporter atum alam abangke prungdut lo. Non neli kipuji abangke labangke pangsamri lonang. Kedamtang MLA Bidya Sing Engleng kechokche a-video viral dut, laso video aputhak. Ante reporter atum arjudam haihelo pu rat along chiksikar dak haiji ma. Nelitum ke lason son alam ke arju haihelo MLA aphan ke pu nangtum chipu hai ma rat athengno. Lapen ke lake klem chokche chinilo aphi ta nangtum arjudam haihe pulote rap angno nangtum chipu haipo ma, nelitum ke lason son alam ke arju haihe phere-o. Ne ke latum aphan phere-o pu pu hai ma. Athe Arleng athe anke nelitum ke lahai arju haihe pu aman pen do, tangka maha do nelitum aphan nelitum laso alamthe ke arju haihe pu nelitum rat athengno along paningje hai ma, chethan hai ma. La cherso alam pen hadi, chihuri sai titi. Lasi laso alam abangke rat atum akar-i abangke non abangke hadi. Kedamtang MLA Bidya Sing Engleng pen Mirdalin Teronpi reng angjang video klangham, rat athengno klangham mati di. Halaso video keklangham ajoine inut bak lamthe isi bak karjudam aphan a-power avelo ma, ajakong avedetlo ma. Lalo rat atum kenang, non rat atum kar-i ke MLA Bidya Sing Engleng aphan kabisar nangsi kar-i. Rat latum non ke keheno amonit aphan kangsai nangsi kar-i. Seta nangtum abang kangsai nang abangke kali, nangtum abangke kangsai nang ke Karbi Anglong along man pen kedo Karbi Recho lapen Habe Pinpo lahai atum si labang kangsai ke kangsaipo, nangtum le kangsai nang, reporter atum le kangsai nang kali. Sitame kangsai nang ke nangtum kali. Seta alam abangke lamthe isi karjudam aphan nangtum a-power avedetlo ma. MLA Bidya Sing Engleng aphan he. Lamthe isi keningjedam aphan nanglitum ajakong avedetlo ma. Lalo nelitum nangkarjudunji abangke. Hala nangtum kopila Karbi content tang ho, pini halahai abang nelitum ke, hala ke nangtum nangning kehang, hala ke nelitum nangningjedunde, hala ke nelitum nangchinidundedetlo. Non nelitum Karbi Anglong atum, Karbi arat atum karju kangtung abangke di. Hala video keheno eklang phlut alamthe pen MLA Bidya Sing Engleng aphan nanglitum arjudam haiji ma. Laso video kosonsi klangrok ma, komatsi video nangselamdun ma, komatsi laso alam Facebook along mate media along paklang ma, komatsi laso video ke-upload cheng ma, laso alam nanglitum arju haiji ma, MLA Bidya Sing Engleng aphan. Haihe lake nangtum 100% haihe, arju haihelo lake nangtum ke. Halaso kathera kachepalam si non kali lang lang abang si hur chodurlo. Kalima rat atum mathadamtha. Neli ningjedam unji ave sami acher swer alam pen prungdut. Hala abangke bhari ho ekdom. Unte kangjar, unte angsong te kangjar thupo pu andolo laso alam abangke, la Karbi content pen laso alam abangke. Lahai alam abangke prungdut, hala kedamtang MLA Bidya Sing Engleng mek langno keklem a-video viral dut anta inut bang reporter si karjudampo ave hala aphan, MLA Bidya Sing Engleng aphan. Bang nangchorung choram ma mate nangning kehang ma nangklem klem ma. Hala abang nangtum arjudam haihe. Lapen ko-an alaksi halatum nangdemand ma. Lapen video nangliphan kaselam pen nangnongno, nongno kepadoji aphan tong mate keselam ma. Te nanglima nanglipeng nangkejor aphan tong halatum jor jobos pen nangliphan nangklem ma pu alam abang ta nangtum ardam hai. Isi alam pudam pulote arleng themnit mati di. Aman kepasunji aphan ta inut banghini komatne klemji do-i tahai mene he. Di labang ke arleng themnit penak mati di. Otlangno klem paklempo aman pasuntukji. Jo lason keklem atum ta dokok-i tahai mene mane ke. Te ne example nangthan alam. Tame lahai alam arjudam hai he mati di. News reporter atum he. Arjudam hai ma. Haihe, ketiaba ta haihe. Kosonsi kehaipo. Athe lake nangphu kesar pena MLA ke. Tangka do, lapen manpeng do, lapen Karbi Anglong arat atum ke pilo, thangta thekthelo pusi mathalo. Kangsai nangji ke news reporter atum ke kali, setame alam kepangdak nangji ke news atum. Keme keheno alam paklang nangji ke news reporter atum si karjudam nangji. Keheno dak amonit aphan ke kangsai nangji ke kenangsot lapen lamthe isi karju nangji ke kenangsot news reporter atum ke. Lasi MLA Bidya Sing Engleng abang ke, non abang ke Diphu town along, sarpimar atum lo Hanserong chonamdam, Hen-up chonamdam, Langdung chonamdam, Ingki-ok chonamdam, Hipi ke chonamdam. Lason theklong-o video abang ke. Ako ladet kalilang Mirdalin Teronpi aphan. Kam langno klemdet pen aphi irui aphi ke happy birthday ta party thulang abang. La-an power. Happy birthday party along a video ne longdun non ta neli Facebook page along langdam iknon. Hala dak, hala birthday ta party set anla. Ta la birthday party along ta arleng monit te kom-o, amonit kom-o, bang throksi nerkep ne do, halalo. Jur mek langno klem, ta non ta laphan abang ne thekthelang, sai thekthelang, lapen lamthe isi arjudam aphan ta apower avelang. La henlo kechokche ke reporter atum ta. Anke lasi hala abang ke, hala content abang ningjedamdetlo. Reporter pulote keme keheno paklang nangji pu ningjedam-i alamthe lahenlo. Matha thadon tu. Hurisai, hurisai, hurisai. Asi tin a news reporter atum lamklar kachipi. Mate karju Karbi content abang respect nangpi nangji pu kar angnotin anta chepaklanglo, hamphang asong, jhak jhak atum la reporter atum. Hedi kethe kethe atum chepaklanglo. Halaso kechepaklang along comment kopilo nanglitum kelong ke. Chelangdam tha. MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsai thekthe. Lasonsi nanglitum comment longlong kalima. MLA Bidya Sing Engleng aphan arjudam tha. MLA Bidya Sing Engleng news van tha. Lasonsi nanglitum along comment nangkepidun atum ke-ong. Kalima kalang. Karbi arat atum ke keheno ke majok ta ar-i-e. Mane keheno ke ingsai nangji pusi kipu, dip longle pusi nanglitum ta aning do. Keheno keklem atum aphan ke. Ta dipche. Non kan-o, chiklo jonni bak ta dothu kelo bo, chiklo jonni ba chiklo jon, chiklo jon jonni damelo. Chiklo jonni damelo, ba chiklo jonni running voilo ason benlo. Setame non anta klang-ela. Kangsai aphan ni. Ekta news theklonglo. Ke kopilo ma halaso kangsai kalilang ta kangsai pu pu alam abang chethanlo. Halaso news ta a video ta ne longdo, halaso ahut a video ta. MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsaipo, la irui rui ni aphi angbong isi lam cheskar ke, ingsai longle pulote, kopilo ma pulote nangchevangve pulote, rat along cheklangkle pulote, netum thedung kabisar do-i pu hala inut banghini atum. Habe, habe atum, habe lapen Karbi Recho. Halatumsi, haladak mei along kangni ahut lam keningje ke lapulo je, kangsaiji aphan ready lo pu. Ta non pu anta halatum ta ingsai thekthe. Ahokpet pulote Karbi Recho atum henlo, me henlo, kangsai ning la arloso, so arlo alam ke aputhak ke, thedung an kangtui ving angdeng an, keheno pin, kethedung angdeng an kele damlo mati di. Lasi a video abang reng-ang reng-ung an lo mati di nanglitum ta theklong. Inut arleng athe amonit set le. Si latum ta ingsai thekthelang non anta. Kaphere ni akam si avelo Karbi Recho lapen Habe Pinpo atum ke kaphere ni akam avelo. Alangtum aphan si kaphere nangpo. Karbi Recho pute Karbi Anglong ke CEM, EM atum ta power ave, Karbi Recho aphan kaphere ni aron do. Lake matha non. Karbi Recho pulote Karbi atum aphan an ke arecho lo, lasi Karbi Recho lo. Kaheno aphan kabisar nang, kepakeng nang abangphu atum lo. Habe Pinpo Karbi Recho atum ke. Setame non ta ingsai thekthe. Si kalili kalanglang along si kedun, kalili kalanglang pu, kali pudam ne seta la acher sovet alamthe along si hedi. Hadak si chetodun hu. Lake bang diya na chuhan na chuhan he lake bang akam lo lake, la ili ningjedun ne power ave akam ave. Bang order durlo, me heno ta bang order durlo. Mesen ta bang order durlo, heno dak ta bang order durlo, lapu. Laphan pudam ning ke akam avelo. Ingsai ning ta map chehang ning ta. Map kachohang ke hedi, monit aphan hedi. Nephan map nanghangvek ning pu jor jobosti pen ke monit atum nanghanghe. Ako kechok chethedung miti ke monit atum ke map chehanghe. Ko map kachohang ke map nanghang ning nephan pu ke jor jobosti pen ke monit atum ke nanghanghe. Lake matha non. Map ke kachohang ning ahormu kali. Lake machok kachinilo. Lasi mathatha. Reporter atum ta mathatha. La MLA Bidya Sing Engleng aphan hedi arjudam tha nanglitum, kopi pusi ko-an alak si nangli halaso arloso aphan reng-angjang video keselam pen, ko-an alak si nangli tangka kethok lo sar pu arjudam hai ma nanglitum, arjudam tha. Anode nelitum nangbisas po Karbi reporter atum ta apower thedung dei, arju hai. Me heno alam ta rat an lo vandak hailo latum ta, ilitum rat atum ta bisas po, mane chinipo ajakong thedung pu. Nelitum hedi bisas po ajakong thedung. Mane EM, CEM atum aphan ta arjuplot apower do, reporter atum ta apotsi. Kopi pu dolo ante kaphere. Reporter atum aphan ke monit atum kipudunji apower si avelo. Me heno alam ta arjuvek nangji atum lo reporter atum henlo. CEM aphan no, EM aphan no, MLA aphan no, MP aphan no, majok aphan no nanglitum ke karju nangji aron lo. Bang nangchekder no, bang nangtonsar no, nanglitum ke karju nangji aron lo reporter pulote. Nanglitum aron lo, karjudam nangji aron lo. Lasi arjudamvek nanglang labang ke, ko-an alak pensi nangli lahai kam keklem, kam langno keklem lo, lapen komatsi nangliphan nangchurung lo. Labang ke siskar nangji aphan ke alanglitum arjudamvek nanglang. MLA Bidya Sing Engleng aphan ke ingsaivek nanglang. Kali pulote ili Karbi along ke di ingting thip si dobompo, laso kangting abang ke pathe-ang thekthedetpo. Laso keheno akam abang di ingsai dode pulote aphi kedam, mane phrang abang itum ta di klembompo. Hala aphan ingsai thekthe le itum aphan pi kam nangkangsai pu laso alamthe abang dokok gimo anke. Si matha pame non don tu. Lasi kachihuri sai ke ale avelo la, pupu pen hedi la content, Karbi content pen pu reporter atum hedi chihuri sai ri non, ton non. Lang cholo monit atum. Kaningje haihe atum si ke-ong. Kaningjeji ke anuttin ta ning dolo kaningjeji aphan hedi. Anuttin ta chesik dingdang si do Karbi arat atum ke. Kopi pusi MLA Bidya Sing Engleng aphan ingsai thekthedetlo pu hedi. Kaningjeji aphan ke anuttin ta aning do ta ningje hai abang avedet. Neli ke ningje hai pu alam le pu kali, neli ke ningje chok, non chokche non ningje daklo, lang cholo. Kechok adim abang ke choklo, kechokche adim an abang ke nephan nangdijapon det non, lang cholo neli ahin pen ke. Last ke pajutlo. Kechokche do pote kechokche alam lo abang ke neli ke nangchiskar daklo. Kechokche adim abang ke neliphan nangpakengpon non, lapen neliphan nangdija non, lang cholo. Bye.